Fulan oin Timor-Leste sai uma-na'in ba Konferénsia Ministeriál G7 Plus. Kinta ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, hodi aprezenta servisu governu nian durante ne'e, no mós ko'alia kona-ba Konferénsia Ministeriál G7 Plus, ne'ebé sei realiza iha Timor-Leste, husi loron 11 to'o loron 12 fulan Abríl. Konferénsia ministeriál ne'e sei foka liu kona-ba susesu saida mak G7 Plus atinje durante eziste tinan 15, no mós dezafiu no difikuldade sira ne'ebé organizasaun ne'e hasoru. Ko'alia ida-ne'e, ko'alia mós kona-ba dia 12, 11 e 12 de abril, sei iha Konferénsia Ministeriál G7+. Husi rai 14 maka atu mai iha konferénsia. Hodi haree katak iha tinan 15 ne'e, tanba buat ne'e funda iha 2010, iha Dili, CCD, tinan 15 liu tiha ona, alkansa susesu iha ne'ebé, iha ne'ebé mak problema barak, iha ne'ebé mak problema oinsá. Xefe Governu mós informa ba Xefe Estadu kona-ba organizasaun Komité de Deskolonizasaun ONU nian, ne'ebé sei realiza mós atividade iha Dili iha fulan Maiu tinan ne'e. Iha fali Maiu, iha organizasaun ida ONU nian hotu, Komité de Deskolonizasaun ONU nian, atu hala'o iha Dili. Hala'o iha Dili. Hodi diskute, buat ne'e hanesan, liuliu, hanoin, sira be estuda relações internacionais iha universidades ne'e, sei bele tuir, karik tuir, para loke hanoin kona-ba buat sira ne'ebé sei akontese, i señora ida naran Maria Ressa, Prémiu Nobel da Paz iha 2021, mós sei mai. Maluk sira ne'ebé uluk defende ita-nia ukun-an, agora defende nafatin Saara Osidental nian mós sei mai. Halo, ho kontaktu ho universitáriu sira, ho dosente sira, bele dehan katak hanorin ne'e, la'ós hanorin de'it ida-ne'e, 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 lae, lae. Haree mós ida-ne'e, haree mós ida-ne'e, haree fali mean ida-ne'e, haree ba metan ida-ne'e, hodi loke hanoin. Lae ita maka. Organizasaun intergovernamentál G7 Plus harii iha loron 10 fulan Abríl tinan 2010, husi inisiativa Timor-Leste nian, hamutuk ho nasaun neen seluk, no daudaun ne'e membru nasaun organizasaun G7 Plus hamutuk 20. Agostinho da Costa, Mateus Romário, GMN.